28 March ni salo kaisa video viral ungo abongkha mandayo BJP party office soksa jakha Tripura motharokni anongrok bai hinai pia a jagao kaisa logic chikon sakok abo ungkha nini nokno ang sok sawi tongkhang khe nang ano sok satung hinai naisawi tode tongno pal a nokni borok baino romoi sapragi bukur bakar khugui horjagana tumuno thamchi kabang anokni borok tongoi tongkhangkhe a horo phano khithar jagui mano bayara norok tabok tripuri khorangni kokno kaham khlaino romoi mankha abonono hino political ang tamni bagile bini nogo thangai hor ruine ba ani nogno nang hor soksa nai ang kaham kereng tongai buino hamya sawi ang mung kaham manani bagai phaidi abono ruguino channel eba lukurok tam salai jeng naineleno khobi bubagra Pustokhe Tripura motharoni sakao belai selengma singsake kok saka phiaba Tripura sara kwbangmano pore na kurung aboni bagui norokno pore ui nasidi abo Tripuri khorang pore liya tamni bagui hinke aro kunu kokni achar kwrui tei Tripura sa expresso suika BJP versus BJP internal conflict at Mandai BJP party office destroyed mane Tripura sa express suika BJP by BJP ni bisingo kok khapilai liani bagui Mandai BJP office derar jakha kogo kok point tongo tamni bagui hinki khoroksa borok tei khoroksani nogo thangui langkano kok lam khrui dera rui manya phia bokhoroko tui kwrui rok abono romoi manya phia ba bayarok noroni wansumung bahai norok chini Tripuri khorani comment box o comment khlai sadi tumungno Mandai ni party mungno rugui saiman khangkhe bo chini comment box o comment khlai lukurokno sawi manddi phaidi bayarok abono rugui chini bubagra product tamoni sa abono bosakisa nainaileano bubagra product boboni Facebook page o suikha got this shocking video where Aryan Rupni Raju is filming the BJP workers burning mane bubagra product wana jakha video Aryan Rupni eba Raju nibo sinijago boni yakbai mangpui tisa jakmani BJP ni worker rok sogui tongmani no hnui bubagra post khlaikha